Онтон чурапчылар тохсус олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниилэрэ салҕанар. Тутуу, тупсарыы үлэтэ тохтоло суох барар. Улуустааҕы техническэй колледж уонна спорт институтун устудьуоннара тутуу этэрээттэригэр түмсэн нэһилиэк тупсаҕай көрүҥүн оҥорууга ыһыах түһүлгэтин тупсарыыга үлэлииллэр. Эдэр дьону кытта корреспондеммыт Мария Кириллина көрүстэ. Тохсус олоҥхо ыһыаҕын көрсө Чурапчы улууһугар араас хабааннаах үлэ сүрдээх көхтөөхтүк бара турар. Олортон биир бастыҥнарынан Чурапчытааҕы техническэй колледж уонна спорт институтун устудьуоннарын строй этэрээтэ буолар. Бу строй этэрээккэ мин хаҥа киирбитим баһайын. Биһи үлэбит оттон үрдээх элбэх. Бу туох оҥор то арчыны краскалаабыппыт, бу сквердары краскалаабыппыт уонна туохтара палисадниктары краскалаабыппыт. Өссө даҕаны отон үлэ баһаам, отон төһөнөн түргэнник хамсанаатыыбыт да оччонон отон үчүгэй буолуо этэ элбэх үлэни оҥорорбут этэ буоллар. Манна күн бүгүн биэһэн ыччат хабыллан кырааскалааһын, тупсарыы, бөҕөргөтүү өттүттэн күүстээх үлэни көрдөрдүлэр. Устудьуоннарбыт бэс ыйын сүүрбэ алта күнүгэр дылы үлэлиэхтээхтэр. Бу 16 хонук иһигэр кинилэр Олоҥхо ыһыаҕар основной былааннаммыт үлэни батын толороллор. Ол курдук күрүө абырахтааһыннара, тротуардар, көтүрүүлэр барыта күнүнэн, чааһынан арахсаннар, биригээдэлэринэн үлэстэннэр ситиһиилээхтик туолан иһэллэр. Биһиги манна эдэр ыччат Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн стройотрядтар кыргыттар сибэкки түтүгэр уонна краска түтүгэр үлэлии сылдьабыт. Онтон уолаттар дьиэ көтүрээһинигэр, мас таһааһыныгар уонна өссө сибэкки аҕалааһыныгар ыйын үлэлии сылдьаллар. Бу кэмҥэ стройотряд байыастара хаарбах туруктаах дьиэлэри көтүрэллэр, дьон хаамар тротуардарын бөҕөргөтөллөр. Аан дойду шедевригэр киирбит олоҥхобут ыһыаҕар тупсарыллыбыт, киэргэйбит Чурапчы ыалдьыттарын күүтэр. Мария Кириллина, Илья Борисов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.